Non ephrang sitame labangso inverter pen kachepajokji aphan ilitum ladak sitame neli chek pen sitame nangthanponpo. Lasi ilitum don don marli, welcome back my YouTube channel. Pini video abangke nanglitum kadokave Karbi Anglong arat akangpi sitame chinilo. Akehaipi Doctor Rublin Rongpipi alangli labangso pirthe pen che-o-etlo pu arjulong pensi kadokave Karbi Anglong arat angkangpi pensi ning oi mate ning duksi dolo. Lasi labangso alam neli chek pen sitame chethan nangji, neli video sitame van un-elo bon pusi mathalo sitame apor asapso chipi un-e pensi neli pini an vanronglo. Si neli video chengche aphrang jongsi neli channel subscribe kelang pote subscribe dam itha. Lasi video chek pen sitame neli nangpaklangponpo lapen nangthanponpo. Lasi alangli inut doctor mate YouTuber, alangli thekser reser ko-an un-e Karbi Anglong angkangpi aphan alangli kachepaduk lapen thekthe do-an rere do-an sitame alangli ihin ihin pusitame cherapdunbom. Lasi lason alangli penang an a-talented kedo pen bangso pirthe Karbi Anglong arat angkangpi aphan kache-o tekang ke ning duklo. Lasi alangli koson pen lone labangso inverter pen sokdetlo. Lasi ning duklo kadokave Karbi Anglong arat angkangpi aphan sitame. Alangli video social media along theklong pote ilitum ning dukde mate mekkri dukde si un-e. Lasi alangli funny video sitame selam, penang an a-talent dolo alangli thekser reser lapen penang an a-support lapen alangli YouTube ahin pusitame alangli subscriber penang an nangli talo 1 lakh above lo. Alangli kachevoi apor mate atarik abangke June 3 lapen apor abangke something 7:30 something laso along namlo alangli aphan laso inverter kangsip ke. Lasi ilitum non alangli chevoi juilo lapen ilitum non ephrang sitame labangso inverter pen kachepajokji aphan ilitum ladak sitame neli chek pen sitame nangthanponpo. Lasi ilitum hala isi a-flag do, hala abangke ilitum aphan kacheri abangke nangso, halaso a-flag abangke current anso si ilitum labangso pini odlo pulote ladak abang nangkangsipji. Lasi ilitum inverter switch off ingko abangke ilitum ladak abang on nangne. La inverter switch off check ansi ladak abang kalite san nangji. Laso kesan pulone alangli abangke chevoi jui, lake current an laso si, current abangke ilitum aphan nangsip pote nangtur tahai, la abangke menmen si nangsip hetpo. Lasi hala theklonglo mati di nanglitum hala ma'am Doctor Rublin agri sitame chobang mang dalo mati, la nanglitum langtha. Lasi alangli sonson Karbi Anglong angkang aphan kachepaduk tekang, khei along punon, longri along kachesong punon, alangli penang an kachesong mate kachepaduk tekang lapuson abangpi labangso pirthe pen avelo puke kadokave Karbi Anglong angkangpi sitame mekkri pulo lapen aning aduk dolo. Lasi non ephrang kacheri nangji abangke lalo, lasi ilitum inverter abang kacheri kenangsot, laso flag abangke ilitum switch off e penke ilitum laso flag abang on nangne, lapenke ilitum jongsi pine by chance la adung arai jongsi lang do pulote ilitum adung sitame dam nangne, lapen sining barlak laheihui arve kejang thedung tomon arve pote ilitum inverter abang on nangne, kaita switch off check si ilitum pi nangji. Lalo lasi neli ning duklo, kadokave neli det delo Karbi Anglong angkangpi sitame. Lasi pini video neli pading elo, jongsi neli channel subscribe kelang pote subscribe dam itha. Non ephrang kelang mong beri aphan lasi akehaipi ma'am Doctor Rublin Rongpipi, nangli bangso pirthe pen che-o-etlo pusitame nangli rengdok rengni pen chomrong me kedodunji aphansi neli pen hirjume nangpidunlo. Lasi nangjinso un-elo ma'am, ning duklo. Kithi sitame dun nangjilo, sitame neli apor kachipi un-e mate nehem pen heloving ajok neli chetongdun longle dalo, lasi ning duklo. Lasi pini video neli pading elo, la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom de, hodon mare.